Saluton, spektaro, ni estas la Lunuloj, mi estas Liviro. Kaj mi estas Fratulino. Kaj mi havas etan problemon. Sed ne zorgu. Ĵetu pli da gardistojn je la problemo, kaj ĝi estos solvita baldaŭ. Okay. Devas. Iliaj pordoj neniam fermas. Kaj tial ili klopodis eskapi. Restu en viaj ĉambroj, bonvolu. Bonvolu. Ho ne. Tio estis problemo. Okay. Do, muroj. Muroj. Kial mi havas muron ĉi tie? Nur por la duŝoj? Jes. Interesa. Okej. Do bela. Eble mi ŝanĝos tion poste. Okej. Do ĉio estas bona. En la koŝmara oublieto ĉio estas bona. Do. Ĉu vi ne ekkonstruis tiun pordon? Jes. Do kial vi nun malkonstruas ĝin? Ah, vi metos kelojn tie. Jes. Okej. Kaj eble mi faros pli etajn. Tiel? Ĉu vi povas meti liton, klozeton, en ĝardenon kaj metu karceranoj en la ĝardeno? Ne. Ne. Ĉar kelo devas esti en la konstruaĵo. Ah, okej. Danĝero. Ĝi kreskas. Oh, adiaŭ! Oh, kiu eliras? Jarvis eliras. Jarvis. Ja. Havu bonan vivon, ne faru pli da krimojn. Oh! Se mi volas fari la renkontojn por eliri pli frue, mi devas meti ĝin ĉi tie, sed kial mi ne povas? Tio estas okej. En la parolĉambro. Oh. Oh, mi devas lerni pri tion. Okej. Ĉu ili parolas en la parolĉambro? Mi ŝercas. Okej. Ia eta ŝerco. Duŝtempo. Duŝtempo. Do, kiel fartas la duŝtempo? Oh, bone. Nun estas manĝotempo. Manĝu, manĝu, manĝu! Ĉu neniu volas lerni pri la kuirejo? Bonvolu. Neniu? Oh, ili elektas. Mi pensis, ke vi elektis, kiu laboros. Ne, mi ne povas diri, ho, vi devas. Laboru en la kuirejo aŭ vi estos frapita! Se vi diras tion, ili laboros, mi pensas. Eble. Do, ĉiu fartas bone en la Koŝmara Urbleto. Jes. Sed ĉiame vi devas pripensi pligrandigo. Kie vi iras? Trinkojn! Ah, li povas vidi la fonon. Saluton, ĉu vi estas la drinkvendisto? Mi volas drinkojn. Mi estas en la Koŝmara Urbleto de Retlino. Ni diru. Nu, Retlino, ĉu vi scias la vorton de la tagon? Ne. Ĝi estas apetitvekilo. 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 Kaj ĝi estas eta manĝaĵo, manĝaĵojn, kiu oni manĝas antaŭ la vera manĝado. Okay. Do kutime oni havas apetitvekilojn antaŭ por pli malsatigi vin iel. Mi ne komprenas, kial ili diras tion, ĝi neniam fartas tiel por mi. Sed kutime ili estas tre bongustaj etaj manĝaĵoj, kiu oni ne volus manĝi multaj, ĉar ili estas tro bongusta kaj ne satema. Okay. Kutime. Ili povas esti varma aŭ malvarma, kaj oni povas havi ilin antaŭ aŭ dum la vera manĝo. Okay. Ĝi estis kreita unue en Franco. Franco. Francio, ne Franco. Francio. Francio. Reiru al la vortaro. Reiru? Aha. Okej. Franclando. Ah, Franclando. La lando de Franco. Ĉu vi havas plej ŝatatan apetitvekilon, fratulino? Mi ne vere manĝas ilin. Ĉu vi? Kiam mi iras en restoracio, Jes? En manĝoloko, mi kelkfoje rigardas la menuon kaj pensas: "Ĉu mi volas tion?" Kaj tiam mi pensas: "Mi preferus uzi la monojn por tarton aŭ glacon aŭ kukon." Mi pensas, ke eble mia plej ŝatita apetitvekilo estis, eble Esperanto vorto ne ekzistas por ĉi tion. Do mi kreos naĉojn. Naĉojn? Naĉojn. Ĉu Esperanto-Vikipedio ekzistas? Ne. Oh. Eble. Kaj ne estas sur la tuja vortaro. Do, kio estas naĉo? Naĉo estas eta, ne eta vere, sed ĉipojn. Ĉipojn? Kun kutime fromaĝo kaj Kiaj ĉipoj? Tortilla ĉipa. Maiza. Maiza. Ankaŭ. Do ĝi estas sudamerika apetitvekilo. Kaj estas ĉipojn kun ĉipoj. Fromaĝon. Kun fromaĝo kaj kelkfoje kaj ofte kun ia aliaj legomojn? Legomojn. Legomojn? Ĉu ne? Legomojn. Vere. kaj ankaŭ ia spica saŭco. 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 Do, mi tre ŝatas ilin. Ili estas do bonaj. Bona. Mi preskaŭ neniam havas ilin. Jes, simile al vi, mi preskaŭ neniam manĝas ilin. Kio okazas? Ho, sinjoro Ashnod estis punita, aspektas. Ĉu tio estas nova? Kion li faris? Nenion? Ah, li atakis la... Ah, la gardiston? Jes. Tio estas malbona. Kial? Serĉu min! Bah! Tion li diris, kaj tiam li frapis la gardiston. Okej, estas libera tempo nun. Krom por sinjoro Ashnod. Sinjoro Ashnod. Jes, li ne povas. Ne. Li havas malliberan tempon. Mi rimarkis, ke vi kreis malpli egaj keloj suben en via nova ĉambro. Por ili, kiuj estas malbonuloj. Ah. Mi pensas, ke mi faros ion. Serĉado! Serĉadon! Estas bona fari tion kelkfoje. Ĉar oni povas trovi, oh, truojn kie ili povas grimpi por eskapi. Kio estas Tuneloj. la vorto? Tunelo? Ili povas elfosi tunelojn. Jes. Kaj oni ne volas havi tion. Sed ĝis nun mi pensas, ke ni trovas nenion. Do tio estas bona. Oh, ne, veneno. Veneno, interese. El kie ili atingis venenon? Bona demando. Li trovis ĝin. Ah, ili ŝtelis ĝin. El la manĝejo? Ĉu vi metas venenon en la manĝaĵojn, Natulino? Mi ne metis ĝin tie. Mi ne tute komprenas. Aspektas, ke alia karcerano havis ĝin unue. Jes, mi konsentas. Interesa. Do, Kaj li ŝtelis ĝin? En via koŝmara oublieto, se vi trovas venenon, la ulo, kiu havas ĝin, devas trinki ĝin. Trinki ĝin, ĉu ne? Ho, Olivero. Tio estas la leĝo. Oh. La gardistoj estas okupitaj. Helpu! Helpu min! Kie vi estis? Ŝi ĉirkaŭpromenis. Okej, ni ankaŭ trovis lumilon kaj Ah, drinkon. Drinkon. Sed ni ne trovis tunelojn. Bona. Estas bona. Kaj en la mateno ni atendos, mi pensas, sep? Pli? Aspektas ke. Kaj ankaŭ, Ratlino, aspektas ke ĝi estas bona loko por halti. Ĉu vi volas halti? Okej. Okej. Vi ne havas pordon al tiu ĉambro. Kiam tio okazis? Okej. Dankon por rigardi, spektaro, kaj ĝis ni renkontos. Adiaŭ. Adiaŭ.